liambei in manlang i liambei phial hi. I liambei phial hi. Mangpa na vahpha ning san in. Vahpha ning san in. Tuipi gam gamlate, na itna le zainepnate man bei a piana, na thuciam lopi le siangtho, siam lopi. Khantan hoih thu gen un leng, thu gen un leng, khut a siang ua um leng ding hi. Ua um leng, ci-a na ciamkhuh hi leng, ciamkhuh hi leng. Mangpa na vahpha ning san in. Ua Na itna le zainepnate Zion tung Pasian vangkhua, vang a sim thu a ciampel ngai lo pan, a siamtate nadin kumtawn suangpi tungah kinga. Koi angel bang ling zo ding? Hondamna bangah kidalin i dogal zau ding i mah. Hondamna bangah kidalin i dogal zau ding hi. En voitung Pasian hehpihna hih nadingin samtui luang, a puantawite ham bang huai-in, lungzau lo tahsap ding zong tam bang damtui a luan sungin, koi e dangta a tau ding? Mangpan a deih ci banga til, a hehpihna tul lo ding. A vangkhua dawhtam kimvel a, vangliatna bit nadingin kammei le lommei hing kilang. Mangpa mel a thei nadin khumlum mei le kammei zalin, mun nuam pen melin mu uh. Nunnopna mana a muang uh a, Mangpa in amau ah pia hi. Mangpa Zion vangkhua nuam a, laitual nga bang ka len ciang, sial lei in hing pampai nan le, na min bo masuan va ung. Sial lei nunnop hing mangthang van, a lopi le nunnopna. Zion tate ci bang telten, tangtawn nunnopna melmu. le, ka lungdam huai a, Pasian hoihnate i tangto zel uh a, tuni kigen ni zingkal program i siamsate uh buaina bangmah om lo a, a hingpui zia in a kungah Pasian kungah kipahthu i gen masa uh a, dah ciangin, lamkai langte a patsa in gen nuam, sa nuam om leh a last langa dingin hih hun hong vau in. Bangmah dang gen tam loin Pasian kungah kiamna nei masa vau hi. Ka kipak uh hi Pa Pasian, zingkal pha na hing masa a, devotion program ka bawlte uh Pa Pasian a hun ta zang thei dinga mi cizat nang pui khawm zia in na kung kipahthu ka hing gen ahi. Tui zingkal na thu na la ka hing kikup khawm dingte uh Pa Pasian nangman in gualzawhsak in len, ka hun ka vaite zosia uh nangma khut ah kiap hi in, hundamtu Jesu Khrist minin na panpih ning in ka hing thum ahi. Amen. Hang lut dingte lut muan ai loin hun patna lam ah hi na lut ding uh a, i topic i thupi a lut masangun, Zengbei mission a hi, mission field a hi, i manggam nasep dan uh, Pasian nasep dan hi, tawm kimen hi, report kang pia ding a, tua mi, zo zo ciangin hi tawm lo Pasian thu a kiholim dingin kisa vau hi ci hi kang gen masa i vanin. Thei lo kalin, Pasian na sep, ka sepna ka ci ding a, kum nih vingvengte bang hi buaina bangmah om loin hi Pasian in ang siamsa. Tukum hi a mun langah pei kia ding a kum thumna ding ahi a, tua mi zian hi hattuam mite nang thumpih nau le tua cia tawp lo a hi na thumpihte zal a hi tam banga hi Pasian na sem thei ka hi ci hi ka kithei zian note tungah, Synod nu le pate hi in, thum pawlte tungah hi, a diata in kipahthu, kang gen masa i vanin. Zengbei mission field hi tu le tu in hi inn kua vel ahi a, member zosia hi mi 63 vel a kihi a tu laitak in. Tua mi hi kang gen masa i vanin, tua banah, ningkum sunga hi activities tuamtuam, neite hi kang gen, kang pulak ding a, Bible summer camp ci hi a na kinei zel a, naupangte tawh, tua banah khanglaite tawh, school, June suti, summer vacation hun ciangin hi, tua hun ciangin hi kineipih zel a, tham loin, pastorate sungah ka ci ding a, Karbi Anglong Synod in a huam kha hi na ah, tua mi ka omna hun, ka omna huang sung pastorate ei langa district ci, tua mi district sungah zong hi khanglaite in solfa, siamsinna lei zong hi solfa te bang, training ang neipih zel ua, tua banah hi, lapawl cite bang hi, ningkum in, koilah a conductor in ang zang ua, tuate hi, a tom lamah hi kizah dan ci hi kang gen ding a, tua banah, gingtute hi in, ginglote taleh Pasian thu genin hi a kikalsuan zel a. Tami ginglote la hi Pasian thu tangkopi ding hi tu laitak, tu dinmunin hi a hamsa deuhdeuh a. A zia hi bang hei cia hi leh, ningkumin ka omna uh area, Zengbei area hi Hindu sakhua lamkaite ci ding a. Tua kipatsa hi gingtha a lutte, Khristian a lutte hi inn mun lo mun hi lapi ding, inn mun lo munte hi pata pia nawn lo ding cite hi, a decision uh ahi a. Tua mi kawmkalah ningkumin hi, Khristian hi ut lunggulhna nei. Hi na le zong hi ang pei a, ang hopih a, ka lawipa tawh ang hopih a. Ing lut leng, kei in ka lo mun kilahpih ding hi a, mission compound ah um theihna dia um dia i cihte bang hiang dong a, um thei ta lua dia hi, tuni a hi, nang na kingam a, Nang na utna ahih leh hih tuni a hih mun le mual zong hih mission compound a lianpi kinei hi, teng thei na hi cihte hih tuni a kigenpi ahi a. Tambang hun hamsa kawmkal ah tuni a hih gingtute, Khristian hih utna le zong hih tuni a hih a tamzaw a kikhan ahi tua bangte dinmun ahi cih hih tunin mipite in a hamsatna hih thei lei uthuai sa ahi. Tua ban naupangte, DNH school lam zong enkuai i hihna uah naupangte hih a kalkal ah kive zel a, thumpi na tem a, ahi lo leh a lekha simnate uah va kive zel ahi cih hih ka gen nuam a. Tua banah an ngawl thumna, an ngawl thumna zong kinei a, tua banah innsuan a nitak teng a hih Pasian ni nitak teng ka ci ding a, a nitak cet hi loin hih kikhop zo, ko langah hih Pasian ni zahdan pen hih zingkal ciangah hih khanglaite tawh, naupangte tawh kipawlkhawmna, tua banah a sun hun pen hih Sunday school ci ding a, Bible class cihte in hih na kipeipih a, tua banah nitak langah hih worship service, Pasian phatkhawmna biakna kinei. Tua mi zo ciangin hih innsuan ah tun a bial, kibel hei ci ding a, tuni a hih inn khat, Pasian ni hun a hih inn khat bial le a kalkia ciangah inn khat cihte a hih tua bang a hih kipei ahi cih hih tunin thei lei uthuai sa hi. Tami teng hih tomkim a kang report thei vanin tua banah tukum Pasian hehpihna zalin hih pastorate district te tawh ko gua hi lo a, evangelist Pu Prosono le, Prosono lamkaina le tua banah area pastor te lamkaina tawh hih mi 12 hih gingtha in hih siamdawh in a om thei a. Tuate hih eima mihing hatna hi sia, Pasian nasepna, Pasian silbawl theihna hi cih hih tunin gen thatha lei, i gen thatha nuam a. Tua banah zani ta in speaker nun a gen mah bangin, mi a pu pau a patsa hih ginna dih lo a na kipui uh i ci ding a, tua banah ginna dih lo a na kipui ban uah, singzung suangzung na bia ahi, a na hina uah tuate lungsim heidawh ding, tuate lungsim sukhial lamdang theihna dinga hih tuni a hih ei langa patsa hih bang ahi a i puahawh thei uh, i bawl thei uh ci hih tunin en lei hih a tawm mahmah mai a maw. Pasian thu i genpi a i holimpi ci khel hih tunin hih i bawldawh thei om lo a zia bang hi leh, sum le pai a kihausa lo, tua banah ne le ta ci dinga niten puansilh ah zong hih bangmah kipia zo lo maw, kiguan zo lo. Tua banah no Khristiante bangci dana don le kai maw, don le kai hih tam vawt a sa uh ci vai e, sawma khat kipia, a kala hih Christmas te, celebration te hi lo kum thate kinei. A tuamtuama hih a kalkala hih sumdon paidonte hih ang et ciang ua hih bangci dana no Khristiante tamang don le kai tam nei sam uh cia cite bang hih tuni a hih a lung opkaina khat uh leh Khristian hih ut uh le zong hih a huphul khat uh maw. Tua mi hih a hamsatna hi a. Tua zian hih hun Khristian masa, missionary masate hih en en lei hih tuni a hih bang hi i na sep do uh maw. Tuni a hih min a cia, zana speaker nun a gen mah bangin hih a la dawh sanga hih a pia dawh langa hih min panha ta a la ciangun hih tua mi tungtawna hih mi lungsim kikhel theina ci dei mah, ahi lo le tua mi hamphatpi nuam le Pasian ut theina tawh hih mi tua mi tua tam banga hih tua mi in kihei lamdang le Khristian ang lut nuam ahi ci hih tu, lut nuam ahi ziaun hih tunin ei langa patsa hih ca kigen mah bang hih i puahawh zo bangmah om lo maw. Hina le zong hih i bawl thei mun sun cu thumna le amau counselling i hopih le Pasian thu i genpih uh. Tua mi tungtawna patsa hih hing lutte hih tua silpia piate sanga hih det a det zaw kia uh maw. Tua mi khu ken ka lawipa tawh ka gen zel a, aman zong gen a, Khristian ah hong lut leng bang hamphatpihna ka nei dei, ci-a zong hih mi hong dong zong tam a tam maw. Bang hamphatpihna ka nei dei, ahi lo leh school ah nang siamsah thei dih vuai maw. School ah nang siamsah thei dih vuai, ahi lo leh bang hamphatpihna ka nei dei cihte bang hi. Tua mi lunggulh a hih ing approach te, ing naite pen hi, tambang hamphatna sangin, tambang hamphatna sanga hih amau lungsim tah tawh i thugente tungtawn a patsa hih ing lutte hih tuni-a detzaw hi cihte tawh kipeipih in tua mi khu tuni-a ginglote la hih a Pasian thei ut dan uh le a Pasian nai ut dan uh khu tuni-a hih khuavel sil maw, khuavel sil a patsa zong hih tuni-a khuavel sil a hamphatna tungtawn a patsa zong hih Khristian lut nuam. Tuate hih tambang din maimai a hih tuni-a hih Khristian lut nuam na hi leh na ginna det zo lo. Tambang hamphatna deih maimai na hi leh hih Khristian huai nuam tahtah sihte cihte bang hih kigenpi zong, genpi zong om a. Tua mi zia hih tuni-a hih thutak mang thei uh a, tua mi thutak tungtawn a patsa hih Pasian ang nai uh a gintha ang hi thei nading uh a hih tuni-a hih hattuam mite in hih tatsan lo a hih tuni-a hih na thumpih ding uh ci hih tuni-in gen nuam a. Tu zingkal thupi nei hi vai, thupi tungtawnin hih Bible reading danin hih kang peipih zaw ding a, chang khenkhat a dingin hih na simhuai mai thei maw. Hi na le zong hih tomno khat la ding hi a, tua mi khu Bible reading a kang peipih ding, sermon lama hih peipih zaw lo ning ka hi ci hih tunin kang i kigen nuam a. I thupi uh khatvei tawh kang sim kia ding a, Johan bung 20 chang 21 ah, tua ci-in Jesu na kung uah, na tung uah lungmuanna om hen, ka Pa'n a hing sawl mah bangin note ka hing sawl hi, a ci kia hi. Pasian in Lai Siangtho sim tan ciat a in gualzawlsah hen. Tua mi Bible chang hih a context e hi lo le background hih en dih hi lei. Jesu hana a si zo a thawhkiana thu ahi a. A thawhkiana, a thawhkia zo in hih nuazuite, a nuazui mi 11te hih room khat ah a om uh a, Judah sakhua lamkaite zau in hih pawt ngam lo in hih zau in a om uh a. Tua mi hun laita hih Jesu hih tana chang 21 a i sim mah bang hih a va kila a, zau si un, na tung uah lungmuanna om hen, Pa'n a hing sawl bangin, a ci a. Tua mi khu a background lang hih sau gen lo dingin a omzia hi a. A ci leh tuni a hih Jesu in ang sawl dan hih tunin hih gen dih hi lei, a brief deuh in hih khuavel hun dam ding le mangthaite hutdamna huang sunga puilut kia ding le Pasian le i kizopna uh, i khelhna zia, kizopna tansa khu hing, suhing kia dawh ding le pehdoh kia dinga hing pei hi ci hih tunin hih tom kima hih gen thei ahi a. Hi na le zong hih a Bible changah bangzia Pasian in Jesu ahi lo le Jesu bangzia hih khuavel a hing pei ahi ai ci hih Bible chang mun 11 vel pansanin hih gen dingin kisa ding a. A masa penin bang dinga Jesu khuavel a hing pei hi ai, bang dinga Pasian in Jesu khuavel a hing sawl hi ai ci hih Bible chang tampi ta om dinga, hi na le zong hih tuna hih 10 vel kang teng khiat tua mite hih tunin en suh ding kisa dinga. A masa pen dingin dan suhtawp subei dinga hing pei ahi, ahi si a, a subucing dinga hing pei ahi zaw hi. Jesu hing peina zia khu dan suhtawp subei dinga hing pei lo. Matthew bung 5 chang 17 ah, khuavel ah Israel tate hun lai-in hih Pasian in hih dan in ang na enkol a, hi na le mihingte le a namtelte le mihingte in hih dan koi ban hih a na zui zo si uh a. Tua mi dan khu a subei ding hi loin hih tuni a hih mihingte in i zui zo lo uh. Tua mi subucing dinga hih Jesu hing pei ahi. Tua mi subucing pa khu tuni a hih eite in i gingtat uh a hih leh, i gingtat ding uh a hih Pasian in ang phut khu tuni a hih mihingte in i mawhpuakna uh le i bawl ding uh Pasian in ang pia tua mi khu tuni a hih thei lei ut huaisa hi. Tua mi ciang hih dan sutawp dinga hong pei hi sia, a subucing dinga hong pei ahi ci hi tunin thei le number Tui tawh dinga hih hong pei ahi ci hi tuni-in a nihna thei lei ruaisa a. A thumna dingah a zia pen mihing tapa zong mite in a nasep pia dinga hong pei ahi sia, mite nasep pia ding le mi tampi tatna dinga a hinna pia dinga hong pei ahi zaw hi. Mark bung 10 cang 45 ah Jesu matsa dinga om lai-in pindan inn nungtung penah a nuazuite keng a silpi a, a puantual a suakhia a, a puantual a suakhia a, a nuazuite keng a sawppi ahi. Tuni a hi Pasian nasemte, upate hi-in, evangelistte hi-in, pastorte ta le tuni a hi Pasian nasepna uh khu i degree a hi Pasian nasem hi lo i hi dan uh hi tunin hi thei le duhaisa a. Jesu in dong hi a nuazuite keng a sawp dingin hi a puantual a suakhia. Tuni a hi i hihna hi paikhia a, eima khuavel siamna hi paikhia a, tuni a hi kingiamkhia ta hi, tuni a hi Pasian nasem ding mihingte, Pasian in ang pia belam, i belamte uh enkol dinga hi tuni a hi mihing tapa Pasian Jesu khu mihingte a dinga hing pei mah bang hi tuni a hi eite zong hi tuni a hi i hattuam sung uah Hagau mangthangte nasepsah dinga hi tuni a hi i kipumpia zawt ding uh ahi. Tuni a hi mi tamzaw, a tamzaw hi upate hi-in koite hi talei, lamkai vaihawmte hi talei hi Hagau mangthang ahi lo le Pasian zu le sa ne zia ahi lo le a hoih lo zia, khelhna tampi a na bawl zia hi tuni a hi bian lang zuan ngam nawn lo, bian lam zuan ngam nawn lo a um. Tuate hi suidawh ding le tuate hi nasepsah ta sanga hi tuni a hi a khelhna uh mu thei le a khelhnate zia uh a hi tuni a hi mawsiat, mawpaite, mawpaina kamtengte i zah zia uh a hi tuni a hi mi tamtah Pasian lam bel utna le bian lam bel utna le zuan utna le zong hi tuni a hi amaute daltu i hi kha uh ai ci hi tuni-in gentha le duhaisa a. Tua mi zian hi Jesu a nuazuite keng a sawppi mah bangin tuni a hi hattuam i etkolna uah tuni a hi daikil kawma um, daipama um, koimah na thei pha lote nasep pia ding, tua mi tana nasep pia dinga hi tuni a hi gingtute, eite lamkai vaihawm guate hi lo, tuna hi gingtu zosian mawhpuakna i nei uh hi ci hi tuni-in thei lei uh thuaisa hi. A lina dingah miliangvaite kunga khantanhoih gen dinga sathau a hing nuta zia-in Mangpa Hagau ka tungah a um hi. Saltangte kunga suahtakna thu le mittawte kunga mitvakkiatna thugen ding le bawlsiatna thuate zalenna le Mangpa hun, Mangpa lungdam kum thuphuan dingin a hing sawl hi. Luke bung 4 cang 18, cang 19. Tami Isai hi, tami Bible cang hi Isai bung 61 cang 1 ah zong, cang 1 ah zong hi gen theihna um dinga, Mangpa Hagau khu ka kungah a um a, aman gentheite kungah khantanhoih gen dingin Mangpan sathau a hing nuta hi. Aman lungtang hasate damsah ding le saltangte kungah suahtakna thu gen ding, tua le suangkultangte hahdoh nading thuphuang dingin kei a hing sawl hi. Suangkula tangte, tuna hi suangkula tangte koi hi di vuai le ci hi tunin hi kigen lei hi, kei sangin zong no na thei zaw ding ua. Suangkul a tang tuni a hi Adam Eden khelhna zia hi Satan henkul bul a tangte in ahi uh a, tua mi sutdawh ding le tua mi pheldawh ding a hi tuni a hi Mangpa Jesu eite la hi Pasian in ang sawl ahi. Tua mi mah bang hi tuni a hi hattuam lamkaite maw, LCC lamkaite, pastorte hin koite hi ta leh tuni a hi i pheldawh ding uh koite hi ei. Tuni a hi LCC member ka hi zia, a dia in hi ei context a hi en leh i zada lo ding un maw. LCC te committee coco ding a hi tuni a hi LCC member i sia, committee bawl coco ding a, resolution coco mup ding a hi tuni a hi upa namdet hi si uh a. Tuni a hi i goal i tuppih pen ding uh hi leh hi Hagau mangthangte suidawh ding le hundawh ding hi ci hi tunin thei lo duh vai sa hi. Football pete a lai-a mi khat siam a siam, ball carry zong siam a siam, passing zong siam a siam, hi na le goal a sut si hi leh na goal khum ngai mongmong si leh maw. Tua na hi a goal khumtu ding, a goal i khum diu pen uh hi leh hi tuni a hi Hagau mangthang ahi ding ahi. Maw, tuni a hi Pasian nasem a gammial a kual lo mai thei. Maw, Pasian nasem a gammial a kual lo mai thei. Hi na le zong hi tuni a hi a tamzaw upate maw, Ma Ciang Suan group la vel a zong i kiho zen na teu. Midang mundang a mi sawlsawl sang uh a, ei sunga zong tuni a hi mangthai mi tamtah hundamna za nai lo, Pasian thu thei hi na le zong hundamna thei nai lo tampi um a. Tua mela kisawlsawl sang un tua mela zong ei la, ei sunga zong hi kizo nai lo a cite bang hi tuni a hi khat le nihte i kampau ahi a. Tua mi zia hi tuni a hi missionary te coh, upate coh, pastor te coh mawhpuakna hi lo ahi. Tuni a hi gingtu zosia maw, Nasepte bung 1 cang 8na langah i gen mah banga ka thutheihpitute na hi uh hi. Tuni a hi piangthak hi a hi leh a thutheihpitute ahi a hi leh tuni a hi i thutheihna, a thutheihna khu tuni a hi i mihinpi Pasian thei nai lo khat kuangah hi thumna amah hi lo leh a ham, Pasian thu tungtawna kihona amah, tua mi tungtawna hi tuni a hi hutdamna huang sungah puilut thei gige hi dan hi tunin thei le duh vai sa hi. Pasian thu gente ahi lo leh namdang Pasian thu gente nang a gen zel uh Zo nupite la hi i to a hi leh mi gensiat ngen maw. Upate la hi to a hi leh singpi hotel muna to a hi leh politics ngen cite ahi a. Tua mi zen hi tunin hi i totona uah i umumna uah Pasian thu mah pansanin hi tunin holimte zong bawl lei hi tuni a hi mite ngetton ding ahi ci hi tunin thei le duh vai sa a. Tua mi zen hi mi liangvaite kungah koite hi liangvai maw. Tasadaw lah hi ne le ta sum le pai nei lo zia hi liangvai zong khan a va. Hi na le zong hi liangvai cite khu tuni a hi koima dang hi sia, Hagau lama hi hutdamna nei nai lote. Tuate, tua hun, tua banga saltangte hundawh dinga hi tuni a hi Jesu ang sawl ahi ci hi tunin thei le duh vai sa hi. A ngana dingah a zia pen mangthaite suidawh a hundam dinga mihing tapa hing pei mawng ahi a ci hi. Luke bung 19 cang 10na ah mangthaite suidawh Pasian lungsiatna a kilang a, tana tuni a hi a cai gen mah bangin Eden huana patsa hi tuni a hi Pasian tawh i kizopna uh sutawp, kisutawp pen hi tuni a hi khuavel mi tengteng hi i manthaina, i manna ua pat hundam ding mihing tapa Pasian khu, Jesu khu hing pei ahi ci hi tunin theitha lei, i theitha, i theisa uh hi na le zong hi theitha tha lei duh vai sa hi. Tuni a hi sum le pai ah ahi lo leh nei le lamah hi koima i eng lo mai thei maw. Hi na le zong hi tua mite zia hi hutdamna tang dih hi lei hi, tuni a hi eite in hi i tang lo, i tang zo lo ding dan uh maw. Tua mi zia hi tuni a hi Pasian in sum le pai haute zong, mi hausate zong mangthai maw, et dana kibang a zia hutdamna huang sunga a lut masang sia uh. Tua mi zia hi tuni a hi nang le kei i hamphat dan uh tunin hi than thei lei uh vai sa a. Jesu ang peina, ang peina kia, ang peina zia khat kia ahi leh Luke bung 19 cang 10na i simna banga hi mangthaite suidawh dinga hing pei ahi. Tuni a hi mangthaite ci khu tuni a hi koima dang hi sia nang le kei ahi ci hi tunin thei lei duh vai sa hi. Tua banah khuavel siam lo tangsah dingin Pasian in a Tapa leitungah a sawlsi a, khuavel ama vanga hundam ahi theih nadingin a sawlzaw hi. Khuavel siam lo tangsah dingin tapa taimangpa, tapa taimangpa khu a pa in a, ahi lo le, a pa in a ang pei dingin hi a pan, na khelhna a patsan hi hing kisiam tha masa in a ci sia. Na puan a patsa hi hing kisiam tha masa in a ci sia. A khelhna a patsa hi a mawhna teng tawh hi a pa in lamang zuan a, a pa in a muta in hi a na ang pom a, zungbute khutsipte na bunsa, tua cian hi sate na tha hi ci hi a story thei ua. Tua mi mah bang hi tunia hi, upa lamkai vaihawmte hi leh tunia hi ginglo khat, zune khat, mihoih lo khat, mikhial khat hi tunia hi a mawhna gen maimai ding le ama siam lo tangsah dinga hi tunia hi Pasian in mawhpuakna ang pia lo hi. Maw, tunia hi mawhpuakna ang pia hi leh, eite vanga, eite vanga hi, ahi lo le Pasian thu vanga hi tunia hi hutdam hi, hutdam ding, hutdamna ngah theihna hi ci langpanga hi tunia hi, Pasian thu gen dan maw, i Pasian thu gen dan hi focus tha lei bang ci zaw dih ei. Tunia hi, veng sungah, khua sungah zu le sa ne ahi lo le upa lamkai vaihawm dem tamtah hi nei lo koima um khol lo mai thei maw. A zia hi leh kidemna gam ahi zia in ko khua zong hi ci dan hi mi tam a tam ahi a. Hina le zong hi tuna i bawlkhial pen uh hi leh amaute pen hi leh Pasian in, Satan in ci dinga, Satan in a lungsim uh a hencip ta hi cianga hi tunia hi, bianzotna lam sanga hi, upa lamkai vaihawmte mitmawhna le bangci le ka dem thei dei, bangci le a mawhna uh ka mu thei dei ca hi, i khelhna ding le i mawhna ding sui a sui uh. Tua mi pen hi eiten hi, eiten zong hi amau, a khelhna lam, a hoi, a khelhna lampang pen va patsa hi tunia hi. Na hi ci a vele, zu le sa na ne a vele, na hi ci delta dim a vele, ci lampang pen a hi i peipi seng zi ua hi. Tunia hi mi tamtah heu mang kha hi zaw dih ua hi ci hi. Tunin kingaihtuah lei huai sa a. Tua mi zia hi khuavel siam lo tansah dinga hing pei le Jesu zong tunia hi na hi ci uh hi, na khial uh hi, maw, na mawh uh hi, cin hi tunin hi, hing pei masa hi ta leh, maw, hing pei masa hi ta leh, a vaihawm ding le thukhen dinga hing pei masa hi ta leh, tunia hi a mai-a suanlam ding le gen ding i nei lo ding dan uh maw. Ang pei masatna khu a primary ci dinga maw, a masa penpen a hi, tunia hi a lungsiat, Pasian lungsiatna le, Pasian hehpihna thu tungtawna tua mi tangkopi a hi khuavel siamtangsah dinga hing pei masa zaw ahi ci hi tunin thei lei duai sa a. Tua mi zia in hi tunin manggam nai semna uah, belampu, i belamte i kepna uah tunin hi mawhsakna lam sangin hi tunin hi bangci le kikhial, bangci le, a khialna uah ahi lo le a hoih lona uah patsa hi ang kisiam tha doh ding uai ci lampang hi tunin hi, focus tha nei zaw lei. Pasian ang sawlna, Jesu ang peina san khu, mawhpuakna ang pia khu siamtawh thei hi zaw ding hi ci hi tunin thei lei duai sa a. Tua banah a zia pen keima deilam bawl dinga vana pat a hing peisuh ka hi sia, a hing sawlpa deilam bawl dinga hing peisuh ka hi zaw hi. John bung 6 cang 38 ah Pasian commission ci dinga, Pasian commission a nei a, tua mi commission khu bang hi ei cia hi leh khuavel muncin gama pei ding, nuazui siam ding, a tat, a siamsa mihingte khu hutdam ahi di ci hi Pasian commission ahi a. Tua mi commission khu tunia hi hattuamte tunga hi Jesu in nang le kei mawhpuakna commission ang pia sawn. Tunin hi, inn le, a dian hi example khat a en le, gen di hi lei. Inn le lo zuate maw. Inn le mun zuate hi tunin hi commission a pia ua. Commission a taite, tami inn mun lak 5 hi maw, sana dinga lak 5 bang ta le, tua na commission delpan hi, tua mi la hi bangzat sing khat e thei sing maw, bangzat e thei sing. Tua bang a hi khawl lo a hi, a khawh thei theina dinga tai lele ma bang hi tunia hi Pasian in commission ang pia pian hi, Hagau mangthangte sui dinga hi tunia hi, khuavel ningli ah maw, i khua sung uah, i hattuam sung uah, tua mi mawhpuakna hong pia pen hi tuni a hi, Jesu in, Pasian in Jesu tua mi mawhpuakna hong pia, tua mi Jesu in mawhpuakna vana kahto dinga hi eite hong pia sawn kia pen, tua mi pen hi semdawh dinga hi tuni a hi i kisah ding uh hi ci hi tuni in, thei thatha le duh hi sa a. Tua mi sia hi a deilam, tuni a hi eite Jesu in mawhpuakna hong pia a deilam i bawl kha na buai. Committee sungah maw, khanglaite zong hi, nute zong hi, LCC te zong hi maw. Eima thu tung lo a hi leh lungkim lo, committee cianga nuatai cihte zong tama kitam maw. Bang zia i cia hi leh i thu tung lo zia. Tua bang, tam bang dih hi zaw ve aw, ahi lo leh, mipi, Pasian deidan hi ci zaw hi ve aw, ahi lo leh Bible tawh kitua hi ci dan hi zaw ve aw, cite bang, ci zong hi gen sese lo a hi, en sese lo a hi tuni a hi, eima deina lam, eima deidan a hi na ing sep ciangun hi tuni hi kipalpua ut. Khuavel hundampa Jesu zong hi tuni a hi a Pa deilam bawl dinga hing pei ahi mah bangin tuni a hi hattuam Pasian in Hagau mangthangte hun dawh dinga ang sawlna zong hi tunin hi ama deilam bangin hi tunin i gamtangna vuai, a na semna vuai ci hi tunin en lei uh ruaisa hi. Tua banah ging guta khu gu ding le that ding le susia ding lo ngalin a hing peisia, kei pen ama un hinna a neina ding uh le kiningcing ta a a neina ding uh a hing pei ka hi. John bung 10 cang 10na ah guta i ci ciangin hi, suhsiat ding maw, suhsiat ding, tha ding, guh ding ci hi guta a tup ahi a. Tuna in hi Lamka khuasungah zong guta in pite tha ahi lo le a talpa nga siatukil kikhen cite bang hi i za tham ding uh a maw. Guta hi umdan hi tua bang ahi a. Hina le zong hi Satan cetdan maw. Satan in mi gutate tua banga hi lungsim a kuasa a, tua banga hi a gamtatsa hi a. Hina le zong hi Jesu khu tunia hi amaute hinna pia ding maw, amaute hinna pia dinga hing pei hi ci hi tunin hi John bung 10 cang 10na i mu a. Tua mi zen hi tua banga mi gilote, tua banga gutate zong hi tunia hi hinna pia theitu tunia hi Jesu in Hagau mawhpuakna ang pia hi ci hi tunin thei lei duaisa a. Tua mi zen hi Pasian tawh pangin, Bible thu tawh ahi lo le ama deilam bangin pang lei hi. Tua bang khelna a umte zong hi tunia hi zosah thei dinga hi Pasian in tunia hi hatna mawhpuakna ang pia hi ci hi thei lei uh duaisa a. Kei leitung vah dinga hing pei ka hi, koipo a hing gingta khu mial ah a um den lo nadingin. John bung 12 cang 46 ah. Tunin na hin danah na character maw, na character tungtawnah Pasian in, mi in na sakhua mi in na Jesu na nei dan a mu ei maw, ci hi tuni in ei le ei kisermon, ei le ei kingaihtuah lei uh duaisa hi. Jesu khu leitung vah, tunia hi Pasian thu in a salva, Pasian thu in a gen kha zo, a gen kha na munah, tunia hi mi tampi taktak in Pasian thu a za uh a, tuni hi nang na upna munah maw, nang na upna munah Pasian thu kigen ei, ahi lo le nang na upna munah, na kibualna munah, hattuam munah, society ah hi ta ven, khuasungah hi ta ven, nang zia in tunia hi gingtu tamtak maw, gingtu tamtak bian kai pei lo na um ei maw, bian zuan pei lo na um ei. Ahi lo le nang na kibualna munah hi tunia hi Pasian in, Pasian melhoihna mu le malah sangin maw, Pasian melhoihna mu le malah sangin bangci gen dia, kibawltawmna ci dia i mah maw, pretending ci dia i, kibawltawmna tua mi maimai mite in ang mu kha i ci hi tunin kingaihtuah lei duh duaisa. Tua mi zen hi Jesu leitung vah hi mah bang hi tunia hi gingtu dihtak hi a hi le tunia hi mite a dinga hi vatuntu hi ding ahi. Tua mi vatuntu hi thei lo a, mite in i upna muna nawhpha ang sa, mite in i upna muna kiningtel a sa ing sa a hi le tuna hi i kiat kul uh, i kiat thau, i kiat cian uh poimaw hi ci hi tuni John bung 12 cang 46 in ang zilsa. Tua mi khu Jesu khuavel a ang peisanna ahi. Tua ni a hi tua ei gingtute zong Jesu mah banga hi i umna muna hi ci banga al thei ding. Eite vanga hi Pasian thei nai lote in ang thei ding. Eite zia hi tuni a hi na etton huai sam e. Ama zia in hi tunin hi Pasian ka thei lona, hi lo le Bible ka sim ut lona hi tunin hi ama vangin hi Bible sim utna lungsim ka nei ahi. Biankaina lungsim, biankaina utna lungsim ka nei hi ci. Cia genkhop zo dingin hi tunin hi i character, i umdan maw, hoihsah lei, vatu, mite vatu hi dingin hi tunin hi kisathei lei uthuaisa hi. Sap thupil in sum le pai mansuah khu bangmah i sia, damtheihna mansuah khu sil neuno khat. Hinan le character ci dinga umdan maw, i umdan, i khuahei dan mansuah khu tuna hi sil zosia mansuah hi a na ci mah bang hi. Tuna hi gingtute ham kampau kilawm hun tana zong kidehtheihna lungsim nei ding. Tua banah ginglote lah zong umdan i thei ding. Tua banah i kipawlkhawmna sung uah zong hi tuna hi hamdan, nundan cihte hi tuna hi Pasian thu tawh kituah a, Bible deilam bang tawh Jesu banga hi a va tuntu mite va sa, mite va tuntu zo hial khop dinga hi tuna hi i nundan, i umdan uh tuna hi i hoihsah ding uh hi ci hi tunin i gen nuam a. Tua banah thutah theipi dinga leitunga hing pei ka hi. Koipo thutah a um poma in ka aw a za uh hi. John bung 18 cang 37. Pasian in Jesu khuavel tandawh dinga ang sawlkiate na la khat ah hi Jesu John tungtawna a na gen. Thutah theipi dinga hing pei ka hi. Jesu matsa a om lai-in Pilat in, nang leng na hi ei, nang Judate kumpipa na hi ei a ci a, ing a ci ahi maw. Tua mi mah bang hi tuna hi i hina i theihpi ngam ei. Pasian in i hina ang pia tunin hi eiten zong i theihpi ngam ei maw. Tua mi theihpi ngam khop hial dinga hi tuna hi Pasian Hagau in ang thuap tai maw. Ahi lo le tua mi i hina khu hangsan ta a dinpi ngam dingin hi tunin hi bangtana Pasian thu ah, bangtana Pasian thu ah i kibulphu zo ei ci hi tunin hi i gen nuam a. Tua mi tungtawna hi Jesu, Pasian in Jesu tam banga hi ang sawl ahi a hi le Jesu in tana ken zong note ka hing sawl ahi a ci mah bangin tunin hi tamna i gen tengteng maw. Va explain siang nawn lo, tamna i gen tengteng Jesu in mawhpuakna a pia, Pasian in mawhpuakna Jesu tunga a pia pen hi a bawl a hi le hi tuna hi eite i kingaihtuah ding uh a deihhuai cu ahi le Jesu in a hing sawl tam bang dinmun ahi le tunin hi Jesu in mawhpuakna ang pia ang sawlna khu ka sem cing, ka sem picing nai, ka bawl nai ci hi tunin hi en lei uthuaisa hi. Korin thon 2 bung 5 cang 20 ah eite hi Khrist palai i hi uh a, tunin hi Khrist palai i hina uh ah maw. Pasian in Jesu Khrist ang sawlna hi tunin palai i hina uh ah, tunin hi palai na i semna uh ai. Tuni a hi LCC chairman, ZPWF chairman, chairperson maw, PWF chairperson, PYF leader, tua mi cokcok deih a tuni a i hattuam gingtu hi kha uh ai maw. A cai gen mah bang hi i mawhpuakna tahtah uh hi le Hagau mangthang hutdam nading ahi. Tua mi Hagau mangthang vana i kalto ciangin hi, lahto in um ciangin hi tunin hi kei zalin maw, nang zalin ginglote in bangzat, ginglo mi bangzat in tunin hi nang zalin in hutdam a um diai. Tuni a hi chairman ka puazang kidong kawi lo mai thei maw. LCC chairman ka puazang kidong kawi lo mai thei. Hina le zong hi hattuam lam committee, local committee hi i niam ngaina lang hi lo maw. I gen nuam pen cu ahi le tuni a hi committee form te maw, dan le dun i siamte ahi lo le hattuam hatna dinga committee form te zosia uh khu a goal pen hi le hi tuni a hi Hagau mangthang matna ding ahi teitei ding hi ci hi tuni a i gen nuam zia hi i uang gen ahi a. Khenkhat ah, hattuam khenkhat ah crusade bawl long bangbang dih la cimhuai gawp ci pawl long ki-um mai thei maw. Hi lo le Pasian thu gengen kingah kizaza kingaingai ta, cia hi a cimta pawl long ki-um. Hi na le Bible bang hi gen, hagau sutawp si un, hagau sumit si un a ci. Tuni a hi Pasian thu gen, la gen, ahi lo le crusade bawlte ma, ahi lo le revival bawlte ma hi tuni a hi suhtawp mah lah sanga hi tuni a hi i khansah semsem ding uh, i pi bawl semsem ding uh. Tua mi tungtawna tuni a hi a gen thei lo pa maw. A dian hi upate zong hi, koite zong hi, nautangte zong hi, tuni a hi mite, eite thugen, eite thugenin hi tunin hi mite lungsim i zo lo mai thei. Tua mite thei kawma kei thugen siam lo, ken hagau mangthang nasepna kamnal lo, ahi lo le thugen siam lo ka hi ciangin maw, Pasian thugen siamte la a, tua mi tungtawna hi amau tawh hi kiform khawma, na sem khawma hi tam banga hi hagau mangthang nasepna hi panla khawm ding hi ci bang hi tunin hi i lungsimte uh ah a thata in koih le i ruaisa a. John bung 14 cang 12 ah, cihta zetin ka hing hilh ahi. Koi po kei hing gingta in ka nasepte aman zong a sem ding hi. Tua le tamte sanga thupi zaw zong a sem ding, ka Pa kunga ka pei ding zia in. Maw, koi po kei hing gingta in ka nasepte, tuni a hi Jesu i gingta ra hi le a nasepte sem dinga hi ang lam et ahi. Silhoi sem dinga siam i hi. Maw, lan zong sa ua, Bible ah zong, Pasian Lai Siangtho ah zong i mu ua. Tua mi zian hi tuni in khovel tomno khat i dam sungin hi tuni a hi Pasian in commission nang pia. Pasian in Jesu kunga commission a pia. Jesu in AD 2000 velin Calvary Cross ah ang zawsah ta a. Tua mi ang zawsah pen hu tuni a hi ei hattuam mite maw, ei hattuamte, lungsiatna huna umte hi tuni a hi mawhpuakna a hing pia maw, mawhpuakna a hing pia. Tunin hi bangtanin i semdawh ta vuai. Zo Synod in maw, Zo Synod in ama personal, ama mimal a missionary na kuante pen thu tuam ta le, tuni a hi Zo Synod in a la mongmong tuni a hi missionary mi ni veuvo kei na lai khu maw. Tunin hi mi sapte maw, first century, second century lai ha mi missionary a na kuan mi a zaza maw, na kuante en lei. Tuni a hi hattuam nasepna Pasian in mawhpuakna ang pia, gingtu siamdawh nadinga hi tuni a hi a nasepna missionary maw, missionary a hi tuni a hi mi ni veuvo kei na lai hi. Tua mi zian hi tunin nu le pate hi in tam nang pei khawmte ta le maw, i bawl thei um sun uh tunin hi kuan zong lo mai thei na le i thumna va thei vau hi. Maw, i kihawm thaw huai dan. Hi na le zong Pasian zalin hi mi hattuam in mi tamtah i cawm ua, tua mi zian hi a kipahhuai a. Hi na le zong hi a kuankhia hi tunin hi i kida hi le maw, i Pasian nasepna uh hi tuni a hi a naupang huai na lai dan maw. I kihawm thaw huai kisa, i hawm thaw huai dan uh maw. Hi na le zong hi tuni a hi hawm thaw huai na le zong hi tuni a Pasian in tamtana hing lapsang ahi maw. Tunin hi ka kian zel a, ka kihawm thaw mahmah mai a maw, ka kihawm thaw mahmah mai a. Le Bible zinna lamah zong degree bangmah ka nei sia, lekha zinna lamah zong, thugenna lamah zong bangmah hi lo maw. Mi kamtawm mahmah kihi na lai, kama kamtawm. Tua bana mila zong hi kamnalta hi thugen la gen nong siam lo kihi na lai. Hi na le zong hi tambang dinmun ka hi lai a zong hi Pasian in tami mawhpuakna ang pia. Ci hi ka ngaihtuah ciangin hi tuni a hi Pasian in nang le kei tunga zong hi tuni a hi tambang mawhpuakna pen ang pia gige ahi maw. Tunin na va kuan lo mai thei, hi na le zong hi i um muanna ahi lo le i umna i nasepna maw, tuni a hi gingtute a dinga vatuntu le amaute hi hutdamna huang sunga puilut thei gige hi ci hi tunin thei lo duhaisa a. A last na dingin, a tawpna dingin, hat piangtha i hi ua hi le, piangtha hi a Pasian nuazui ahi lo le Pasian nasem dinga kipumpia hattuam sunga i hi ta ua hi le, tuni a hi upate hi in, pastorte hi in, evangelistte ta le, missionaryte ta le, kikangkoina lampang hi lo a maw. Tuni a hi nang le kei in zong hi hutdamna nasem mawhpuakna na nei gige hi ci hi tunin i gen nuam a. bang zia i nei ci a hi leh tuni a hi na umdan a patsa zong mi khat hi tuni a siamhoih thei na hi maw. Tuni a hi ginglote, piangtha lote na gen tam pen uh bang hiai hi ci a hi leh, tana upapa zong hi ci, ahi ci vele, zu a tawn vele maw. Ahi lo leh pastor khat zong, ahi lo leh evangelist khat zong, missionary zong ama hi ci vele. Khuavel hi zia hi mihing pen hi ettena um teitei maw. Tua mi ettena pen khu tuni a hi ei gingtute in ginglote la maw, ahi lo leh piangthate in piangtha lote la, min ang etton ding hi ciangin bangci-in ka umdan maw, bangci-in ka umdan hi Pasian melhoihna ka lahkhia thei ding hi ci lang hi tuni in hi tu zingkalin a thatah in hi kithei lei, thei thatha lei uthuai sa hi ci hi tuni in i gen nuam a, tamtanah i hun sa ding uh a, mihing hi zia hi gen khial gen val um leh Pasian ngaidamin i gen kha teng khat teng nium sunte Pasian tancit a ding gualzawlsak ta hen. A ca ka ci bangin, thumkhawmna i nei ding uh a, tua mi thumkhawmna i nei zo ciangin hi mangbiakna tawh hun i zaw ding uh hi vanin, tua mi masangin lamkaite langa patsan, phuan ding, ahi ahi hi lo leh, thumpi ding maw, tua mi a um a hi leh hun tomkhat hong vau hi. I thei ta mah bang uh a, Zo Presbyterian Church Synod nuai-a manggamna i sepna uh, Vita Mission Field ah partnership te tawh mi 37 eite mawhpuakna Pasian ang koih a, huate lah tuni-a i thugenpa zong khat ahi a. Pasian gamna ci tuamtuam, a mun tuam, a condition tuam, i sepnate uh mun tuamtuam ahi zia a, i method apply pen uh hi leh Pasian thu mah dang bangmah om lo hi na a, tuni-a gam buaina va om kha zong a om a, gam haksatna muna om kha zong a om a, huate a ding a bitahin Pasian Hagau nasepnate, Pasian Hagau thopnate a tang uh a, ginglote Pasian masanga ang puidawh theih nadingun tuni-in amau ding uh a mimal a min teng gen siang si vai-in, as a general in i thumna thei lei cih i gen nuam hi vanin, tua banah Pasian hoihna le Pasian ompihnate i tanga i mission field nasepnate uh ah Pasian ang gualzawl a, Tripura school khat i hong lel uh a, tua banah Zingbei ah ningkumin quarter khat a kilam zo a, tua banah tua, Bahadur, Hamsapara ah ten biakinn khat ang ngen uh a. Tua banah, tua Lailam vengten a cawm Thangzamang omna lamah, hua langah zong Pasian in biakinn khat hattuam mite tungtawn ang ngen uh a, huate i semsuah zo nai kei uh a, i sepsuah zo nadingin Pasian a hauhsatnate ang pia theih nadingin tunin Pasian kungah i ngen ding uh a. Tu le tu in mission field ah, Hamsapara hi-in, Bahadurpura hi-in, tua le mun dangdangte ah mun gup, station gup vel i nei uh a, huate zosia Pasian Hagau Siangtho a ompih theih nadingin, hattuamte ginom tah a a mapui theih nadingin, i thungetna ah thei vai-in. Silchar lamah zong pasal khat in, mi hausa khat in a gam donate ang bawl a, hih tengah biakinn hing lam un ci hi zong leh survey hoih dah kibawl thei nai lo. Tua a sum ding zong om lo hi na ah, ing va ci pai zong hi thei lo hi na ah, tuni-in a tha in Pasian in mi kiphalte zong ang pia a, mun le mualte zong ang pia a, amaute zong nakpi tak Pasian gamna i nasepna uh ah Hagau in na semin kilawng ahi cih i gen nuam a. I khawmpi sung zong buaina om lo a, thawveng ta i zaw theih nading Pasian kungah i gam dinmunte silhamsa ahi a, thu le la lunggel kituah lo, ngaihdan kibang lo kawmkal ah khawmpi i nei uh a, i khawmpite zong buaina om lo a zaw ahi theih nading Pasian kungah i thungetna thei vau hi. Tua kigente i thei ding uh a, tua banah, i mission field uh a, gingtu sa hi-in, ginglo kibehlap theih nadingin thum vau in, Tua banah sawmtute tungtawna hi mission nasepna kalsuan zel ahi na, amaute a ding thumsa vai in, tua banah a kibehlap thei zel nading zong thum lei a duaisa hi. Tua banah a caan hi ka gen sawm le ka gen mangngilh a, Zo Synod ten hi khawmpi khawmtai bawl ciang hi devotion i bawl tuh zel ua ka ci dinga maw. Hi na le zong hi a tamzaw palai, tamzaw pei, tamzawte hi devotion kai lo ngen ci vai e. Mi tomno khatte hi kisutuah khawm zel ahi ua, ka omna langah ang gen mawmaw taleng. Karbi Anglong Synod sungah khawmpi teng ka va mang zel a, devotion te hi nei gige lo, ni khat ni nih vel a nei uh. Tua mi hun cianga hi palai tengteng koi koima absent um lo maw, mi bian a dim di banga, suna kikhop di banga, nita kikhop di banga hi mi kidim phitphet maw, noba noba hi a. Na le zong hi ei Synod hi tambang dinmunte, condition te hi na lai ua, tua mi zian hi zing cianga hi devotion huna mi tampi tangkai thei ua, tua banah hi i devotion te uh i pi bawl thei siam nading zong thum lei ci hi uthuaisa hi. Gen ding, thumpi ding dang a om nawn lo a hi le tua kigen teng thei vau in, i thum ding ua a tawpna huih ken kang siam sua dei vanin tua mi zo cianga hi Mang Biana tawh hun zawt i uh vai. Umna mun ciat ah i lamtang bang thum vau hi. Hina le lungsim a kidim vau sia, sin lamdang ngai lo. Hoihna a than a ki, kining cingtan vau sia nang van sang sia. Mangpa, ka kipak uh hi, Pa Pasian. Zingkal khuavak pha kilawm melhoih ta na hing muhsak banah, tu zingkal Pa Pasian devotion nuamtak in na hing mangsak a, na thu na la ka kikup khawmte uh Pa Pasian tuni-in a thu in a bei a, Pa Pasian ka gen uh na bei a, hi na le ka bil sung uah Pa Pasian, ka lungsim sung uah Pa Pasian nangman ci bangin hing tu in. Tuni-a Mangpa na thu na la ka kikup khawmte uh khuavel ah Pa Pasian nangma khuavel hun dawh ding le mangthaite hun dawh ding le sui dawh dinga Pa Pasian tuni-in na hing pei ahi. Mangpa tuni-a mawhpuakna na hing piate ka sep picing theih nadingun Pa Pasian, koma mihing hatna bangmah om si a, nangman Hagau Siangtho in hing pawl in. Pa Pasian tuni-a nangma thu tawh kituak a, nangma thu tawh ka hinkhua uah Pa Pasian tuni-a na kang sep theih nadingun Mangpa tuni-in nangman ka mimal khat ciat uah tu zingkala ka thugente tungtawnun Mangpa nangman hing gualzawhsak dingin na panpihna ka hing ngen ahi. Mangpa, sun hunah, nita hunah, ahi lo le zing hunah Mangpa program ka neihna laite uh Pa Pasian, tuni-in ka gam ka lei buaite uh boruakte hi Pa Pasian tuni-in mihing in ka deih loh uh silte zong Pa Pasian tuni-in a hing tung thei ahi. Nangma na le Mangpa, nangman tua mite kawmkalah Pa Pasian nangman hong kem siangtho in len. Tua mite kawmkalah Pa Pasian nangman program ahi dih bangta Pa Pasian pei a, tua ciang na min lopi nading le nangma min thupi nadinga Pa Pasian tuni-a kang zahkhiat uh a kang zawh theih nadingun Pa Pasian nangman ka hun umna laite uh le tua ciang ka vaiguan umna laite uh Pa Pasian nangma khutah ka hing kikemsa uh hi. Tu sun, sunkhua Pa Pasian nangman program ka man nadingte uh le tua ciang ka hun umna laite zosia uh Pa Pasian nangman hing mapui in len. Tu zingkal Pa Pasian ka kikhopkhawmna uh a mihing ka hi zia uh a ka genkhial uh le ahi lo le ka sahkhial uh le nangma deih lo lama ka bawlkhau, ka sepkhau, ka hamkhaute zosia hong thuh lo a hing ngaidam dingin Hundamtu Jesu Khrist min na panpihna ngenin ka hing thum ahi. Amen. Ding ciat vau in, Mangpa thumna tawh hun zo vau hi. Mangbiakna. Ka Pa uh vana